Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum lebih lanjut, alangkah baiknya untuk menekan tombol like, subscribe, dan tanda lonceng di sampingnya supaya tidak ketinggalan informasi dari channel kami. Mari kita bangun channel pengobatan ini agar lebih bermanfaat. Pada episode kali ini, kami mendapatkan kesaksian kembali dari konsumen kami atas kesembuhan dari penyakit yang dideritanya, di mana kesaksian tersebut disampaikan oleh bernama Nijar, berumur 9 tahun, dengan keluhan batuk dan muntah. Berikut kesaksiannya. Sejak kecil, saya selalu batuk dan muntah tiap kali makan makanan yang gurih dan juga minum es. Mama sudah membawa berobat saya ke dokter, juga spesialis, tapi obat hanya menyembuhkan sementara. Setelah membuka Google, Mama menemukan obat herbal KNC. Alhamdulillah, baru 1 botol sudah ada perubahan. Aku tidak batuk muntah lagi, walaupun aku sering jajan sembarangan di sekolah. Sekarang Mama sering pesan KNC untuk menjaga daya tahan tubuhku. Dan sekarang sudah habis beberapa botol. Terima kasih ya Allah. Terima kasih KNC Jelly Gamat. Nah, itu adalah kesaksian dari konsumen kami atas kesembuhannya. Jadi, tunggu apa lagi? Segera Anda dapatkan KNC Jelly Gamat dengan memesannya secara online kepada kami, baik melalui SMS ataupun WhatsApp dengan format sebagai berikut. Ketikkan HW strip KNC, jumlah botol, nama lengkap, alamat lengkap, nomor telepon atau HP. Lalu kirim ke 082 262 103 284. Contoh pemesanan: HW strip KNC 5 botol, Aisyah Triani, Jalan Raya Cibarusah nomor 30, Desa Sukaresmi, Kecamatan Cikarang Selatan, Bekasi 082 218 sekian. Setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk HW strip KNC untuk mempercepat proses pelayanan. Perlu diingat, kode produk HW strip KNC merupakan kode yang harus Anda cantumkan di setiap pemesanan, karena tanpa menggunakan kode tersebut kami tidak akan memprosesnya. Dapatkan layanan kirim barang terlebih dahulu, barang sampai transfer kemudian. Untuk harga 1 botol KNC Jelly Gamat sendiri yakni Rp155.000 dan dapatkan potongan harga setiap pembelian 4 botol, 5 botol, dan seterusnya. Beli lebih banyak maka lebih murah. Disclaimer produk KNC Jelly Gamat aman dikonsumsi dengan legalitas resmi Dinkes, BPOM, dan Halal MUI. Adapun reaksi dan manfaat KNC Jelly Gamat pada setiap individunya akan berbeda-beda, tergantung kondisi tubuh, tingkat keparahan penyakit, dan juga keteraturan konsumsi. Jangan lupa like, subscribe, share, dan komen channel kami supaya dapat info terupdate dari produk kami.